decót furaiyum añára Ruáingga zatir fóta. Mura haçi giradot ki Allah, Ruáinggare hom sinor falla. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 13 tarík Novembor 2024, buidbar. Duniya bórot asé dé tamám Ruáingga bái boináin beggúnoré assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoikkán bicí zoruri hóbor, ehón ehón Arkanor bútore adde Bangladecór muhajirin Ruáingga kemor mazé solodde hálotor uore. Foóila hóbor óiye dé, Arkanor bútore muktalif town ókkolor mazé lagatar zalem terrorist Mog bagi adde military kaunsilor dormiyanor mazé larái mukabela ókkol solar roiyé. Héçe bútore hás gorí Mongdu Bustangor mazé aijja takriban 3 din lóti óiye dé Mongdu Bustangor mazé yó bicí bári zaga zaga mukabela ókkol soledde asé. Mogor midiya adde Bormar midiyar mutabek, yar baade Arkanor bútore Mongdu Bustangor lokal report mutabek, foittó din larái mukabela ókkol uwát asé. Héçe bútore Arkanot asé dé Ruáinggar freedom fighter adde zalem terrorist Mog bagir dormiyanor mazé yó endilla larái mukabela ókkol uwát asé. Goto 2 din age Mongdur uttore Salifarang elakar mazé yó Ruáinggar freedom fighter adde zalem terrorist Mog bagir dormiyanor mazé yó mukabela óiye. Mukabela íbar mazé takriban sair zon foijjonto zalem Mog bagi hálak óiye dé yíanoró hóbor lokal reportottú zana giyé. Yar baade goto háilla yó arekbar Mongdur uttore Tombrur elakar border saidor mazé yó bári mukabela óiye zalem terrorist Mog bagi adde Ruáinggar freedom fighteror dormiyanor mazé. Takriban adá gonthá foijjonto mukabela jari accíl. Elakar maincé becá bicí hátiyaror abas ókkol fúinne dé yíano lokal reportottú zana giyé. Yar baade zoruri hóbor óiye dé, Bangladecór muhajirin Ruáingga kemor mazé Ruáinggar kessú sur dhahañtor gurufe arekbar Ruáingga muhajirin ókkolore kotole am goríbolla kucíc gorér. Bangladecór gormene diyé dé ordaroré no mani kanunor hélaf orzi goríyaré arekbar Ruáingga ókkolore kotole am goríbar kucíc gorédde héndilla ekkán report uçí aiccé, ziyán hás gorí Bangladecór muhajirin Ruáingga kemot óti ar duniya bórot asé dé Ruáingga ókkolottú ekku fúañti awas tulonnan becá bicí zorurot óiye. Kiyólla Bangladecór gormene mustokil ekkán fáisala niyalaiyé dé, muhajirin Ruáingga kemor mazé honó gurube, honó maincé mozlum pablik Ruáingga ókkolore kotol no goríbolla, zulum no goríbolla, endilla dhoilla bodhoilla hálot ókkol foida no goríbolla. Yar baade yó goto foóru 11 taríkor din duijjar thaim 2 baze 30 minit óiye dé tunor mazé Camp 7or mazé dui zon Ruáinggare uggúa zalem koumi gobdaror gurube cót goríyaré guli maijjé, foran zar zar hálotor mazé asé. Manúic híin óiye dé Mir Ahmod Fañsor, 60 bosór, ar uggúa óiye dé Formina, 30 bosór, duní zonoré guli maijjé dé. Guli maijjé dé gurub íba óiye dé Abdul Halim gurub hoó dé híbar fuain dé. Guli maronor wojá óiye dé, ziba Mir Ahmod asé híbar uggúa zérfua Abdul Halim gurufe aguwá kidnap goríyaré ligil goi. Goto 3 mac lóti óiye dé, yar baade zérfua híba Bangladecór kemor mazé zimma ada gorédde APBn fulicor hedkuataror mazé gosái dil. Ziín hámica goré, yar baade ehóno mamela solat asé. Yíanor wojá loiyaré honó kosúri sára masum Mir Ahmodoré guli maijjé dé nizor hátor fistol loiyaré. Yar baade ehón foijjonto hospitalor mazé elaj gorér, ehón foijjonto becá bicí noromor hálotor mazé. Yar baade hóbor yían Mongdu Daily Newsottú tamám duniyat asé dé Ruáingga bái boináin ókkol, hás gorí lekí fori zane dé manúic beggúlune ehón ehón Bangladecór gormene muhajirin Ruáingga kemor mazé kotole am no goríbolla, húnahúni no goríbolla ordar diyé dé, ordar yíanor hélaf orzi gorédde yíanolla bóliyaré kemor tamám Ruáingga bái boináin beggúlune zoldi Bangladecór gormenor etela di ar report iínoré mukammal tor uore foóñsai dibolla zedún eçé komiuniti ham goróiya ókkol, samaji nomainda ókkol, ar Ruáingga koumor youth student ókkol beggúnottú miliyaré Bangladecór gormenoré zoldi etela gorí diyaré report foóñsai dibolla becá bicí zorurot óiye. Noóile ódode mustakbelot ódode ziyán Bangladecór gormene diyé ordar yíanot honó faida noóibo. Zalem sur dhahañtor gurub ókkole lagatar muhajirin Ruáingga kemor mazé endilla kotole am ókkol jari rakíbo. Yar baade zoruri hóbor óiye dé, ehón hás gorí Mongdu Bustangor mazé Nuwa kisimor dalali ókkol zalem terrorist Mog bagi adde, ar kissú Mog bagir tabbe zalem ókkole cúru goijjé. Héçe bútore bicí dhoilla rasta bái Búsdongor elakat asé de Ruáingga ókkolore foóila mootor domki di, yar baade Ruáinggar jowan ókkol, endilla manúic ókkol gireftar gorí, kidnep gorí baade baki asé de manúic íinore bidecór rasta daháiyaré Mog bagiye dalali gorí, ar kessú endilla Ruáinggare dalal ókkol ziín Mog bagir tabbe gorér miliyaré lagatar Búsdongottú Mongdur elakat bodhar fargarai dibou, Bangladecót foóñsai dibou hoi manúic ókkol anát asé. Héçe bútore siríf Novembor macor mazé aijja 13 tarík, 13 dinor bútore Búsdongottú hoi eggúa dhaái foijjonto Mog bagi adde Ruáinggar kessú tabbe dalal ókkole miliyaré Mongdur ekule ainné de asé. Bicí dhoilla torika loi rasta bái. Héçe bútore uggúa gurúp 300 foijjonto manúic asé de endilla, ziba zalem Mog bagi adde Ruáinggar dalal ókkole miliyaré gari loi Búsdong adde Mongdur rasta bái ainné. Mustokil Mog bagiye Ruáinggar dalalor gurúp uggúa banai diyé, zibaye dalali gorí ehón hás gorí Arkanot Mondu Búsdongottú Ruáingga ókkolore háli gorí felaibálla bóliyaré kucíc ókkol gorá fadde. Héçe bútore ziín Ruáinggar koumi dalal ókkol asé, Ruáinggar koumi gobdar ókkol asé, íin óiye de hoi ekzon. Héçe bútore ziín Mongdur uttore hámica Mog bagir dalali gorédde, tabbí gorédde gurúp asé. E gurúp híbaye takriban ítara fañs zon foijjonto asé. Hítara dalali goríyaré Búsdongor manúic ókkolore dhoilla bodhoilla Mog bagir tabbí giri goríyaré endilla kessú Mog bagi aní der. Yar baade oddókor mazé kessúre dhaháñthi gorér ar kessúre bodharot aner. Aní baade ítara tamám cis haríyo loféler. Yar baade endilla hálotor mazé foóila Mog bagiye ekzonottú 20 lak thiyar dóre loiyaré Búsdongottú Mongdu ainné. Yar baade e ziín dalal ókkol tíyaiyé hítara alok ar motto ekzonottú 8 lakottú 6 lak 50 házar foijjonto doriya fargaraití diya foribóu en hoiyaré dubara yó ittifak gorér, kiyé di farer, kiyé di nofarer. Hás gorí ehón Mongdu Búsdongor mazé kessú Ruáingga ókkol basi asé de hítararore e zalem terrorist Mog bagiye lagatar dhoilla bodhoilla gurúp ókkol banai di, edda hottú ULA ar edda hottú ziín Ruáinggar dalali koumi gobdar ókkolor gurúp asé hítarare estemal goríyaré joldittú joldi Mongdu Búsdongore Ruáingga sára háli gorí felaibálla héndilla kucíc ókkol gorédde héçe yián bicí tez gorí gorér. Edda hottú Ruáinggar jowan ókkolore domki di mari felaibár dhoilla bodhoilla elzam diyaré manúic íinore arekbar tuáñra zodi baár decót zaibólla soódde óile Bangladec, Malaysia, Thailand añára joldi foóñsai di faijjum en hoi mojbur goráiyaré yián ham joldittú joldi ruki nofaredde óile hás gorí ehón Mongdu Búsdongot asé de Ruáingga ókkol joldi hótom ói zaibóu en hoiyó elakar report mutabek zana giyé. Yar baade zoruri hóbor óiye de, ehón zalem terrorist Mog bagi AAr midiya ókkolottú dhoilla bodhoilla Arkanor hálotor uore, Mog bagir hálotor uore hóbor ókkol duniyai bórot diyat asé. Héçe bútore Mog bagilloi milaiya asé de NUG hókumot óiti ar PDF ókkol, iín beggúlunor nozoror mazé Ruáingga zati hóraf óibolla hodún Mog bagiye propaganda ókkol gorér, ziínore Mog bagir midiya ókkole lagatar tulat asé. Gotá hailla lóti Mogor midiya Western News ot óti aró oinno oinno midiya ókkolor mazé ehón ehón arekbar ekkán hóborore mumikká bicí tez goríbolla kucíc gorér, ziyánor zoriya koumi óibou. Hás gorí 600 foijjonto Ruáingga ókkolore military council e torbiyot diyaré ehón Aikkafor elakat endilla Coktok, Tongu elaka ókkolor mazé laráit estemal gorér en hoi hóbor híyanor mazé mukammal tor uore óiya noiya jútha hodún hotáre arekbar tez gorí dibolla kucíc gorér, ziyán hás gorí Ruáinggar activist ar Ruáinggar taalim yafta youth ókkolottú saiyaré buzónot aibóu, hoddúr foijjonto e zalem terrorist Mog bagiye nozoriya raikké de híyan fottí eggúa lofzó soónnan bicí zoruri, hoónottú aró gorónnan híyattu aró zoruri. Yar baade Western News ot azi aró uggúa nuwa report goijjé de, ehón Mog bagiye military loiyaré dubara larái cúru goijjé de, aijja 13 tarikor din 1 bosór furaiyé, 1 bosóror mazé Mog bagiye takriban 11 wán foijjonto cóor kobza goijjé. Ar ehón sirif Mongdur mazé ekkán themma asé de baki, baki ín beggún kobza goijjé hoiyé. Yar baade aró ekkán fitnar hotá hoiyé de, 2025ot tamam Mog zatilla Mog bagir torfóttu yián ekkán hádiya héng hoi zanaiyé. Buzíye Rohingya bái boinain beggúnore assalamu alaikum.